Mengerjakan waktu kerjanya dengan tepung-tepung itu. Tapi anak laki-laki itu memiliki bakat. Aku memiliki vireng. Aku dapat melihat menembus dinding. Tenangkan air, Bunda. Aku hanya merobohkannya. Oh ya? Kenapa kau melakukan itu? Dalam bisnis restoran itu disebut dapur terbuka. Jadi pelanggan bisa menyaksikan bagaimana cara memasak. Tuan Krat, aku tidak tahu apa aku bisa. Omong kosong. Kau adalah pemain dari lahir. Oh. Kau akan punya ruang ganti sendiri. Ayo nak, waktunya pertunjukan. Tidak bisa, aku punya demam panggung. SpongeBob, jika kau tidak keluar, kau dipecat. Itu dia. Si Bob, bintang kecilku. Semoga sukses. Hancurkan dua kaki. Kakiku. Diam, Fred. Dadah, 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 dadah. Itu salah. Ayolah, buat mereka terpesona. Apa yang harus kulakukan? Apa yang harus kulakukan? Hai semuanya, siapa yang lapar? Selamat datang di tempat kerjaku di dapur Sepop. Aku memasak dan menari, memasak untuk rombongan lapar ini. Tolong pesananmu. Koki kecil Bob adalah sensasi. Lama sekali larinya. Sudah jam berapa ini? Hei, semuanya, siapa yang lapar? Kami. Oh, lihat jam berapa ini. Aku harus pulang dan tidur cantik. Oh, apa yang mati di leher pria itu? Oh, itu kepalanya. Apa yang mati di lehermu? Oh, itu kepalamu. Dasar penjiplak, itu kalimatku. Jelas tidurnya tidak banyak membantu. Aku tidak mengatakan itu. Monster yang lucu dan berbakat. Talented monster. Aku harus setuju dengan kata-katamu. Itu komedi penghinaan baru yang benar-benar membawa uang.
Hei, apa yang terjadi di sini? Maaf Tuan Krabs, itu yang dibutuhkan Chef Bob untuk di ruang ganti. Oh, benarkah? Potongan berumput laut. Seorang ahli menukar untuk tangan boneka SpongeBob. Tapi apa ya? Sebuah ruang ganti yang lebih besar. Sementara itu, kami akan menggunakan kantormu, bocah Bob. Ah, bocah payah. Oh, tidak mungkin. Tentu saja aku suka uang. Kantor akan siap dalam 5 menit. Chef Bob, aku pikir penghinaanmu itu menyakitkan. Bagaimana kalau kita kembali ke rutinitas Krabby Patty saja? Chef Bob, kau mencuri kalimatku. Aku yang melakukan semua penghinaan itu di sini. Oh, maafkan aku, Squidward. Kau benar sekali. Ya, terima kasih. Itu benar-benar bukan masalah besar bagiku. Biarkan aku menebusnya untukmu. Hai semuanya, aku ingin memperkenalkan kepada kalian temanku yang baik, Squidward Pentacle. Oh, tidak, aku mohon. Kau terlalu baik. Biarkan aku bertanya pada Squidward berapa umurnya, dan kemudian aku ingatkan tidak bisa menghitung sedikit. Baiklah, sudah cukup. Kau tidak bisa berbicara dengan Squidward seperti itu. Dia salah satu teman terbaikku. Itu bahkan lebih menghina. Lihatlah dia, kawan. Dia pasti lahir di jalan raya karena disitulah sebagian besar kecelakaan terjadi. Ya! Pelangganku. Sudah, aku bilang cukup. Hei, Chef Bob, kau dipecat. Tuan Squidward, apa kau akan melakukan kehormatan ini? Biar aku membantumu masuk ke sesuatu yang lebih nyaman. Aku belajar pelajaran yang sangat berharga hari ini. Untuk selalu menjadi diri sendiri dan tidak bersembunyi di balik boneka. Iya, tapi kebanyakan jangan membanting bonekamu di laci kasir. Aduh. Apa itu Tuan Squidward? Dia hidup. Dan sekarang saatnya untuk Chef Bob memasak dengan penghinaan. Dan inilah tuan rumahmu, Chef